Donc, le collectif s'est déployé aujourd'hui, information en direct live de Média 97 Plus. Donc, le collectif s'est déployé aujourd'hui pour la distribution de tracts, distribution d'informations. Voilà, on voit que le collectif est en mouvement. Voilà, é nou avè Kémé, nou avè Kémé, woy, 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 woy. Ében, Mimi, yo fè Gwadloup. Voilà, montré yo byen. Ében, moman-tala, yo té bizwen on koudmen pou opérasyon kou dè pwen. Yo mandé mwen èskè an té pé èt la, ében, tankè sé pou fè avansé lakoz, an di yo pa ni pon pwoblèm, an ké la a 6 è di maten, é an vin distribiyé dé twa trak avè sé kanmarad-la, paskè yo bizwen dé rèlè, paskè yo trè, trè fatigé, sa kay fè byento 1 an sé moun-la ka milité pou on kòz ki jis. É an ka pansé kè tout un chacun nou ni on priz dè konsyans pou nou ni a nivo-lasa. É nou pa la pou nou ba pon moun pon konsèy dè sa pou yo fè, sa pou yo pa fè. Mé ni on biten ki fondal, ki pozé mwen on kèsyon, kè dènyèman, an vwè anlè France Antilles, yo sòti on tit ki entèpélé mwen dans le sens yo ka mandé de fermer les urgences. Pa fermer les urgences, mé dè moun, si ou ni on ti mo tèt, de ne pas vin aux urgences. É an ni on zanmi ki aplé mwen é diskité avè mwen, i di mwen, ou pa rann vou kont, yo ka di'w pa vin aux urgences, sé on ti mo tèt, i di mwen, mé an ni on frè mwen ki té ni on mo tèt, i ni kèlkè mwa dè sa, é si i pa té vin aux urgences, sé on kayo i té ni an tèt a'y. Ay, ay, ay. É yo té oblijé opéré'y. Alò, tou sa dwèt entèwojé nou, é an ka pansé kè anlè sa... Alò, 2 segonn, an ka éséyé rébranché mikwo-la. Donc, les amis, vous allez me dire si le son, j'ai rebranché le micro, dites-moi si le son passe bien, paskè nou avè Kémé, é an té ké vlé zòt tann li byen, paskè Kémé sé i ki té ka fè pati dé moun ki té òganizé défilé dè mòd-la asi bik a rézistans-la. Donk sé on moun éfèktivman ki ja mennen dé konba osi énòm avè kolèktif-la. Donc dites-moi si vous m'entendez bien. J'ai rebranché le micro. Voilà, est-ce que ça passe bien ? Est-ce que ça passe bien au niveau du son ? Est-ce que ça se passe bien ? Voilà, an ka lésé Kémé distribiyé dé trak, distribiyé dé trak an atandan. Est-ce que le son, ça passe bien ? Lè tan kè Kémé ka distribiyé dé trak, paskè fò nou tann byen, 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 byen. Comme il y a du vent à côté. Oui, ah, merci Tita, merci Tita Théo. Merci, donc le son, voilà. Donk nou ka vwè jan travay-la ka fèt, nou pa filmé twòp sé andidan sé vwati-la. Mé nou ka vwè sé moun-lan kopératif avè'y, sé moun-lan ka rékipéré éfèktivman. Voilà, sé moun-lan ka rékipéré, zò vwè, i ni moun ki an lari-la, moun ki an lari-la, ka distribiyé, ka distribiyé douvan, ah, super Monette, super Monette. Donc le son passe bien, super, excellent, excellent. Bon. Ouais, c'est vrai que c'est pas évident quand, je vais essayer de me renseigner pour prendre un autre micro. Parce que là, on a la chance d'être en live et vous êtes coopératifs aussi, vous me permettez de voir, mais si je faisais une vidéo, on aurait pu rater le son et ça, ce serait dommage, hein, ce serait vraiment dommage de rater le son. Donc voilà, donc on est de retour, on est de retour avec Kémé. Ou bien c'est bon ? Non, c'est bon, tu peux continuer. Alors, je disais que depuis 9 mois que nos soignants sont vent et marée debout pour leur peuple guadeloupéen. É an ka di yo mèsi pou sa. É kon kanmarad-la di zòt, dépi le début, mwen avè yo, é sé vré kè yo té mandé mwen kontribisyon mwen dan défilé de mode, é sé sa an fè, é kè tout moun vwè. Mais la question n'est pas jòdla, la question est, jòdla, yo mandé mwen pou on opérasyon kout pwen pou distribiyé le flyer, pou sansibilizé pèp-la. Sétadi, dènyèman, ni on anons ki sòti anlè France Antilles, di moun pa vin aux urgences paskè sé moun-la, pa vin aux urgences, si sé on ti mo tèt ou ni. É an té ka di kè, an préanbil, ni on zanmi ki di mwen konsa, kè yo ka di sa, mé dènyé, ni kèlkè mwa, frè a'y té ni on maltèt, é frè a'y té oblijé échwé aux urgences, é sé on kayo yo tiré an tèt a'y, yo fè on opérasyon. Alò, sa grav, an ka di pèp gwadloupéyen, mwen an vé pa alarmé pon moun, mé an ka pansé sé on kèsyon kè politik an nou, é lé zéli a kaz an nou, lé mè a kaz an nou, dwèt pozé yo, kè France Antilles sé jounal prèskè nasyonal an nou an péyi-la, ki sòti sa, kè sa grav, kwa, an fèt, kwa. Alò, té enmé kè nou ni on priz dè konsyans a nivo-lasa, tout un chacun, é di, é entèwojé nou anlè lopital-la, ka i ka fèt é ka i ka fèt é ka i pa fèt an lopital-la, paskè nou ka vwè dan Lègzagòn kè Ni dé lopital ka fèmé, ni dé irjans ka fèmé ojòdi. Alò, mwen ka pozé mwen kèsyon, an ka byen di, an ka pozé mwen kèsyon, èskè nou kay rivé an menm sitiyasyon kè dan Lègzagòn, kè lopital-la ké fèmé? Paskè si i ka fèmé dan Lègzagòn, mé sòf nuans avè Lègzagòn, sé kè Lègzagòn menm, si ou ka abité, pa ègzanp, Bagneux, ou pé ay an irjans a Boularen, ou pé ay Antony, ou pé ay, an pa sav mwen, ou pé ay Monwouj. Mé si sa vin sèl lopital ki pi gran an Gwadloup, sa vin rivé Gwadloup, mwen ka entèwojé mwen, ola Gwadloupéyen ké ay, paskè apré sé dé ti klinik ki an Gwadloup, ola nou ké ay, èskè nou ké ay, ola nou ké ay si sa vin fèmé? Alò sé jan dè kèsyon, mwen pèsonèlman, kè an ka pozé mwen, an ka pansé kè tout Gwadloupéyen dwè entèwojé yo a nivo-lasa. Paskè an ka twouvé kè nou trè pasif, é nou la, nou ka gadé tren-la ka pasé, é nou pa monté abò, é nou pa ka di ayen, é pon éli an nou pa di ayen. Paskè sa ki sòti anlè Frantz Anfi la, sa grav, sa dwèt entèpélé nou. Paskè si lopital an nou vin fèmé, é nou pa ni poko, yo ka kriyé sa non-asistans an pèsòn an danjé, nou ké vin twouvé nou, nou pa ni lopital, si toutfwa sa rivé, an ka mèt sa an préyanbil. Paskè lè ou ka gadé lé plan ki ka déwoulé, ou ka vwè ka i ka vin dèyè. Paskè lè ou vwè yo anonsé on trik dè Lègzagòn, é kòm nou sé on péyi fransé, ében, piti a piti, sa ké vin a nou osi. Alò, mwen ka di tout Gwadloupéyen, entèwojé yo a nivo-lasa. Si yo ka di ou pa vin pou on maltèt, alò sa vé di kè, ola nou kay, fò nou entèwojé lézotorité gwadloupéyèn, mandé yo si nou pé pa vin pou on maltèt, alò, pou lè rès, ka nou ka fè kwa, anfèt, kwa? Ki entansyon a zòt avèk lopital-la? Èskè zòt ni entansyon rivé kon dan Lègzagòn, fèmé lopital-la? Paskè nou ka vwè kè lé choz pa ka amélyoré o nivo dè lopital Gwadloup. Okontrè, sa ka déjénéré, é dè jou an jou, sa ka déjénéré, kwa, anfèt, kwa. Alò, ka pou nou fè, é ka pou nou entèwojé nou. Mwen ka entèwojé mwen pèsonèlman. Alò, mé sirtou kè nou ka vwè kè déwò-la, i ni dé moun ki fòmé andidan a sa, ki paré pou yo travay. É olyé, éfèktivman, yo di konsa, bon, ben, annou diskité avè zòt, yo pa ka menm vini pran tansyon a yo, kon yo ka di, yo pa ka menm pran tansyon a yo, é yo ka di yo bouzwen anboché, yo ka fè dé zenfòmasyon pou di yo ka chèché a anboché dòt moun, olyé kè yo ba sé moun-la ki fòmé la, é ki ni èkspéryans, gay tout sa moun ki déwò-la, gay pèsonèl swanyan, les personnes qui sont là, chers internautes, ce ne sont pas des civils lambda. Ce sont des médecins, il y a des médecins, des infirmiers, des kinés, c'est du personnel, effectivement, voilà, scientifique, c'est du personnel suspendu qui veulent effectivement exercer, qui veulent être pris en considération. Donk, mé la, nou ka tann éfèktivman kè sé éli an nou a pati é kè yo kay goumé, éfèktivman, yo di kè pou yo fè kè lwa-lasa abrojé'y, abrojé'y. Donk, dikou, kòm nouvo prézidan-la, ki osi ansyen prézidan-la, pa ni lamajorité an Frans, paskè i pa rivé a fè rééli gouvènman-la LTV la, é èskè ou pa pansé kè ni on bren d'èspwa? Èskè ou pa santi kè ni èspwa kanmenm andidan sé nouvo éli-la? Ou sav, mwen, an pa fè mwen pon ilizyon. An pa ka fè mwen pon ilizyon. Dayè menm, mwen, an sé on sitwayen apa, an pa fè mwen pon ilizyon a nivo-lasa. Paskè dépi moun-la di'w yo sé dé répibliken, paskè mwen, an ka vwè sa ka jèstikilé anlo dan Lègzagòn, dan lè sans kè si jòdla prézidan fransé pa ni majorité ki dirijé péyi fransé, si dòt pati, yo ba chak pati jòdla léjitimité pou yo, lè yo rivé dan lémisik, pou yo pé diskité dé lwa, an tann prézidan fransé rèsèvwa chak pati yè, é chak pati, épi la yo sòti la, yo ka ba'w pwennvi a yo. Yo pa di ni wi, ni non. An ka pansé kè, a on moman doné, nou rivé a on moman doné la, kè pèp-la, i ni ras-le-bol é i ni ma dè tout sé moun-la i kay rèprézanté yo la. Zòt té ka goumé, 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 Macron sèsi, Macron sèla. Jòdla, yo ba tout un chacun. Chak moun yo ba yo ti mòso, si an pé di sa konsa. Wi, wi, wi. Chak pati yo ba zòt ti mòso. Mé ti mòso-la yo ba zòt la, sé paskè si pèp-la ba zòt yo, yo ni on bren d'èspwa ankò adan zòt, dè ay pòté mékontantman a yo, yo ni on èspwa dè kè zòt ké palé ba yo, anfen, yo mété èspwa a yo, lè pé ki voté mété èspwa adan sa, é ni on biten osi ki fondal, moun pa ka voté ankò. Sa sé on entèwogasyon kè tout un chacun dwa sé pozé. Nou pé pa di kè nou léjitim, èvè menm pa mwatyé a Gwadloupéyen é a Matinikè, anfen, tout lé dépa fransé, kè nou léjitim pou nou gouvèné. Mé anfen, brèf, ni sa ki monté la, anfen, ni sa ki pasé anlè bik-la, mwen pa fè mwen pon lilizion, en. Mwen pa fè mwen pon lilizion. Ni yonn adan séla i pasé la, ki ni on rèv de kréyé on Case des Outre-mer adan Séna moun-la. Alò, an pa sav si dèmen sa ké réyalizé, mé sa pa kay fasil. Paskè d'entrée de jeu, yo ja di'w kè si ou vwè lé dòmtòm mété yo ansanm pou kréyé on kaz adan Séna moun-la, yo ja di'w sé kominotarizm, anfen, yo ka sòti'w biten abityèl a yo. Dakò? Alò, sa yo vlé, yo vlé kè ou dépité, sé vin ou sizé la, ében, voté lwa, yo pa di ayen. É sé konsa sé moun-la sa rètwouvé yo, kè pèp a yo kont yo dan tout lé dòmtòm. Sétadi, nou an Gwadloup, nou ka palé dè Gwadloupéyen, sé konsa nou vin twouvé nou kont mè nou, kont éli an nou, paskè sé moun-la, yo éli, ében, sé jis, yo ni jis pou di amèn a Léta fransé, sé tou. Mé fò sav kè dèyè sé moun-lasa, ni dé moun ki voté ba yo, é sé moun-lasa, yo adan dé réjion ki byen ta yo, é kè ni dé zatant dè pèp a yo. É sa ou té ka di toutalè, Michael, an préanbil, sé kè jòdla la, nou vin fè opérasion-lasa, la ou ka gadé, zò vé pa réentégré sé moun-lasa an pòs a yo. Zò vé pa réentégré yo. Sé moun-lasa, kon Michael di zòt an préanbil, sé dé médsen, sé dé chèchè, sé dé syantifik ki san manjé, ki san 8 mwa, ki san salè. Imajiné zòt, pèp Gwadloup, on sèl fwa. Fò zòt rèsté on moman doné adan kotidyen a zòt, di, mésyé, on sèl mwa yo pa péyé mwen, déga sa pé fè. Alò, alé vwa 1 an kè yo pa péyé'w. A pa nenpòt kwa ki déwò la, sé moun ka swanyé nou ki déwò la. Sé moun ki ka swanyé nou. Alò, an ka twouvé kè nou pa ni on sansibilité, pétèt, an pa ka réponn pou pon moun, mé sé rèsanti an mwen, nou pa asé sansib pa rapò a sa. An ka vwè, pou sé moun-la gadé toujou an ékilib pa rapò a métyé a yo, lè vandrèdi, yo ka fè on biten ki rélé Lakou Santé, é an ka twouvé kè yo ka vin fè dé zanons dan lé médya pa rapò a Lakou Santé la, an ka twouvé kè Gwadloupéyen, nou pa ka réponn asé prézan. Nou pa ka réponn asé prézan paskè pou on fwa, yo ni tibwen plis tan pou yo tann nou, kouté nou. Lè vandrèdi, yo la tout lajouné. É lè mawdi swa osi. Alò, an ka di kè, pèsonèlman, mwen pa konprann sa ki ka pasé la. Nou ka viv pétèt adan on lòt monn. Ki jan dé moun, yo pa tjwé moun, yo pa vyolé pon moun, yo pa volé biten a pon moun, yo fè anba on lopital ka, é on kolèg té ka di mwen dènyèman kè i monté an lopital-la, paskè frè a'y malad, i monté an lopital-la, é moun-la i palé ba'y la, apenn i ka palé fransé. É i santi kè sé on moun ka vin dè péyi dè Lès. Mé sa skandalé, Gwadloupéyen. Nou pé pa lésé timoun an nou ki fè étid, é byen défwa, fanmi a yo privé yo d'on lo biten pou fè médsin. Pou vin on médsen, sé 8 an, je crois, ou 7 an dè médsin. Nou pé pa lésé timoun an nou an bò an lari-la, é kè dé zétranjé ka sòti la yo sòti, ka vin pran travay a timoun an nou. Èskè zòt ka imajiné on sèl fwa, kè an Woumani, ou kè adan kèlkèswa péyi-la, kè yo ké aksèpté kè Gwadloupéyen vin travay a kaz a yo, pran travay a yo? Jamè, jamè, gran jamè sa pé fèt. Alò, mwen ka mandé Gwadloupéyen, annou rèsézi nou, antankè Gwadloupéyen, annou rèsézi nou. Sé byen dè di nou èvè zòt, fòs-la èvè zòt, sa byen, nou ka tann li. Mé si yonndé té ka sakrifyé menm on sanmdi, di, a non, sanmdi-lasa, ola yo yé, yo, pa ègzanp, sanmdi-lasa nou ké, ki nou avan? Sanmdi-lasa nou ké Gwayav, en? Gwayav, wi. Nou ké Gwayav sanmdi-lasa, an bouk Gwayav, douvan laméri Gwayav. Si yonndé ka di, bon, ében, mwen sanmdi-lasa, an ké sakrifyé menm sanmdi-lasa, an ké ay maché owa swanyan an nou, dakò? An ké ay maché owa swanyan an nou. Paskè, tu sais, nou sé on pèp, nou bouré onlo dè ògèy. Nou bouré dè onlo ògèy. Mé ni dé moman, ni dé konba, fò nou lésé ògèy an nou dè koté, an ka pansé, é kè fò nou di kè sa komen pou nou, paskè an ka èstimé kè lamédsin, sé on biten kè nou tout avoué on jou an pasé la. Mwen menm pèsonèlman, an poko jen rantré lopital, an té sòti adan on gran vwayaj sou lè kontinan, lè an sòti avyon-la, an fè on enboli pilmonè, mé sa fèt an Ewòp, ében, an ka di on biten, woulo bravo, sé moun-la ki pran mwen an swen la, dépi yo ranmasé mwen anlè tarmac-la, jiskatan an rivé lopital, an rèsté 10 jou lopital, é an ka di woulo bravo, sa trè, trè byen pasé. An pa ni ayen a di dè ni médsen, ni enfimyè ki swanyé mwen. Franchman, yo té a chèvé mwen. Mèsi pou yo. É an ka di zòt Gwadloupéyen, annou rèsézi nou, annou rèjwenn pèp an nou, sa fondal. Annou rèjwenn pèp an nou ki an lit pou gadé sa ki tan nou, lè pé ka rété nou ankò dè lopital-lasa, paskè an ka pansé yo ka di nou tou, mé sòf lavérité. Sé sa an pé di Gwadloupéyen jòdla. Tjenbé solid. Mèsi, mèsi, Kémé. Ében, Kémé, alò, anlo moun ka di nou, nou pozé on dènyé kèsyon, anlo moun ka di nou konsa, madanm-la sé ka palé byen, ki moun i yé, donk kijan yo pé fè pou yo jwenn vou osi, sé moun-la vé vwè'w, kijan yo pé fè, paskè fò yo sav éfèktivman kè ou sé on moun ki ka lité, ki ka milité éfèktivman, mé ou, kon ou di nou, sé ou ki té ka fè pati dé zòganizatris a défilé mòd-la. Donk, sa ou ka fè dan lavi, ou pa swanyant, ou pa swanyant. Donk, ki fonksyon a'w, ka sé moun-la, ki fonksyon, ba yo fonksyon a'w, tibwen. Alò, pou lé zentènot ki ka kouté nou, pou Lagwadloup ki ka kouté nou, ou vwè chèn-la, Michael ka fè on travay èkstraòdinè. Dès le départ, i avè nou, é jiska mentnan, i avè nou. Nou pa oblijé di vini, i pran kòz-la, fèt é kòz pou'y, paskè i konprann kè ni on anjé fondal i ka jwé la, i avè nou. Mwen, pèsonèlman, dépi le départ, mwen avè lé swanyan osi, an tout mouvman yo yé, an la avè yo. Mé mwen, métyé mwen prèmyé an stilis. Défilé mòd-la i té fèt anlè bik a CHU la, sé paskè moman-la, sé swanyan-an té vrèman a zéwo, é le doktè Mona Edreville, woulo bravo pou madanm-lasa, èvè Vita Chevry, grand avocat du barreau de Guadeloupe, é Mèt G. Laballe, nou té ka palé, yo di mwen kè mé moman-la sé moun a zéwo, si nou té ka fè on défilé mòd ba yo. Dè lè yo té di sa, dè lè nou té anonsé sé moun-la kè nou kay fè on défilé mòd ba yo, ében, tout moun té o dyapazon. É sa bay on bèl élan andidan lèspri a sé moun-la é lèstim dè swa. É mwen, Claudia pòté kòb, mwen pòté kòb, sé on madanm an ka travay avè'y, é sé on madanm ki ka fè on travay èkstraòdinè pou tout lé dizaynè gwadloupéyen. Sètadi kè i kréyé on platfòm, é anlè platfòm-lasa, ou pé twouvé omwen on kenzèn dè kréyatè dè la Karayib, é platfòm-lasa ka twouvé'y, é magazen-la ka twouvé'y a, comment ça s'appelle, a Gran Kan. A Gran Kan, akoté a Super U, pour ne pas faire la pub, é jis akoté a Super U la, zòt ké twouvé magazen a madanm-lasa. É an ka mandé Gwadloupéyen, ankò on fwa, sé maléré a di, mé fò nou rèvin a sa i té tan nou. Sètadi kè mwen menm pèsonèlman, lè an lévé, sé té yonn a lòt. Sé byen dè ay gadé a ka lézòt, sa i ka pasé, pa ni pon pwoblèm. Mé an ka pansé kè fò nou gadé a kaz an nou avan. Paskè mwen sé on moun, an tounen adan onlo péyi, an fè prèskè tout Léwòp. Pa o travay an mwen, an fè tout Léwòp. An èkspozé an Anglétè, Ozétazini, an fè défilé mòd a Milan, a Pari, an Afrik é tousa. Mwen, an ka vwè kè tout lé kominoté, èskizé mwen, on Jwif, dé Jwif kè an konnèt, yo té ka èspliké mwen kè avan lajan a yo ay déwò, i ka pasé sèt fwa adan kominoté jwif avan lajan a yo ay déwò. Donk, apré Michael ki la, i pa ni sibvansyon, i pa péyé pou fè sa. An ka vwè piblisité i ka rélé, aboné zòt, aboné zòt. Avan nou aboné nou adan moun i ja ni lajan, annou voyé télé an nou monté. Dakò? Annou voyé site an nou monté. Annou aboné nou pou Michael, pou Michael toujou ba zòt enfòmasyon, toujou di zòt ka swanyé a zòt ké dèvèni dèmen, dèvèni a yo dèmen. Alò, annou éséyé, dè pé kè nou pé, annou tounen antrè nou é pa nou. Solidarité. Annou solidarité, annou solid antrè nou. An pé jen arété di sa, paskè mwen, an ka vwè kon zòt, an travay avè onlo lòt nasyon, sé yo avan tou. Jwif sé Jwif avan tou, Chinwa sé Chinwa avan tou. An pa di on moun pa ay manjé on kou Chinwa si ou vlé. Mé on Chinwa, la ou ka gadé, gadé otou dè'w, mwen an viv lontan an Éwòp, an rèstoran ki ta karibéyen, ki ta afriken, ou pé jen vwè on Chinwa siz adan. An pa di nou pa ay siz adan rèstoran Chinwa, mé sa té myé kè nou rèvin a sa i tan nou. É on biten kè, pèsonèlman, an obsèvé a kaz an nou, sètadi kè la ou vwè on moun i kréyé on biznès an Gwadloup, é nou dan lèmonn nwè an jénéral, biznès-la koumansé fléri, sa ka pozé nou on pwoblèm. Wè, wè. Mé non, sa pa dwèt pozé nou on pwoblèm. Poukwa nou ka kontinyé anrichi Jwif? Poukwa nou ka anrichi Chinwa? Pa ni ayen kont yo. Mé poukwa nou ka kontinyé anrichi yo? É poukwa sa ka pozé nou on pwoblèm? Nou pa solidè. Si on moun, dèmen, biznès-la i vin fléri, i achté on bèl vwati, i ni dwa achté on bèl vwati. Sa pa pwoblèm an mwen, sa pa pwoblèm a'w, sa pa pwoblèm a lézòt. Lézòt ou ka anrichi yo, Siryen, Libanè, tout. An ka gadé adan lit an nou. Sé on lit ka gadé enki lé afrodésandan an ka gadé an péyi-lasa. Yo pé di Gwadloup miltip, Gwadloup miltip. An dakò kè Gwadloup miltip. Mé apa afrodésandan an ka vwè ka goumé, é chak konba ki ka mennen an péyi Gwadloup, sé afrodésandan ka mennen. Ni on pwoblèm an péyi-lasa. Tout rèstan konpozant-la, yo la ka fè lajan a yo, é sa pa pwoblèm a yo, sa pa ka gadé yo. Alò, ni on moman doné, fò di vérité-la osi. Mwen, 8 mwa an ka maché, an pa di pa ni An pa di pa ni dòt konpozant adan lit-la, mé yo pa majoritè, ou pa ka vwè yo tèlman, pèmèt mwen dè di sa, sé kè an ka vwè yo minoritè. Alò, lè onlo moun ké di kè yo Gwadloupéyen, sé pa di kè ou Gwadloupéyen an bouch a'w é ou vin fè lajan a'w pou voyé lajan a'w an péyi siryen, an péyi libanè, é ou ka di kè ou Gwadloupéyen. Non, a pa sa Gwadloupéyen. Gwadloupéyen, an ka èstimé lè ou vwè ou adan on péyi a lòt, déja ou ni rèspè pou ou ni an péyi a lòt-la. Sa sé klè, ou ni onlo rèspè ou ni an péyi a lòt-la, paskè lòt-la, i ba'w lospitalizé an péyi a'y, ospitalizé an péyi a'y. An ka vwè an péyi Gwadloup, moun ké fè, di é fè nenpòt kwa. Mé kòm sé péyi fransé, ou kwa, paskè kòm péyi fransé ka pèmèt dè di é fè nenpòt kwa, mé antouka, pèp Gwadloup, nou pa ni pou nou pliyé nou douvan pon moun. Sé la an vwè dépi 8 mwa ka maché avè pèp Gwadloup, nou sé on gran pèp. É sa nou fè la, nou évéyé limanité. É érèzman, ti péyi-lasa té la pou di kè mé piti-lasa ni on pwoblèm avè'y. Dakò? Alò, mwen ka di zòt Gwadloupéyen, si zòt vlé ban nou on fòs, antrè nou, Michael, sé on jenn télé ka monté, aboné zòt adan télé, aboné zòt, an ka di zòt. Avan zòt aboné zòt adan dòt télé, yo pa bizwen zòt pou yo maché. Annou aboné nou, konsa i ké ban nou enfòmasyon. Sé konsa sa ké bay fòs-la, sa ké bay fòs osi dè lévé tou lé maten. Gadé bon maten-la, zòt an dirèk live, ka vwè sa ki ka pasé. Menm si sé 2000 ka kouté'y. Lè ou vwè zòt ké fin kouté'y, zòt ké di on zanmi a zòt, zòt ké di, annou pwopajé sa. Annou pwopajé sa kon mikwòb-la, ou vwè kowonaviris-la, jan yo fè'y pati dè Chin, sé dè Chin pa sa. Patajé sa, liké sa la, kon di pawòl a zòt la, pou Michael dèmen, i pé viv dè télé a'y. É mwen, kon ka di zòt, Madanm Pòtékòp, sé a Gran Kan i yé magazen-la, non, sé Les Créateurs. Zòt pé désann la, zòt pé ay vwè'y, é zòt ké twouvé sa Kémé ka fè, sa onlo dòt designer ka fè. Annou ban nou fòs an nou, antrè nou, pa nou é pou nou, pa nou é pou nou, sa enpòtan. Merci beaucoup, les internautes. Merci, merci. É an byen kontan d'être là oswè-la. Super. Merci, merci, Kémé. Donk, vwala, lézanmi, donk, sé té Kémé ban nou dé mo, kat pawòl. Donk, zòt vwè, ben, sé moun-la la toujou. Malgré solèy-la, malgré solèy-la, malgré, wayayay, ni on moun ki manké krazé bra an madanm-la, i pa arété, i lésé vit a'y wosé, sa ka rivé osi. Sa ka rivé osi. Donk, annou pran nouvèl-la, en.